light a lamp to hide it behind the door. The purpose of light is to create more light, to open people's eyes, to reveal the marvels around. Good morning to one and all present here. Today, I, Surjantu Chaudhary, is present here to celebrate the great occasion of Diwali with all of you. Diwali is a happy festival of India. It is also known as Deepavali, means rows of lighted lamps. When Diwali comes, people decorate their houses and shops with beautiful, colorful lamps, rangoli, flowers, etc. We prepare sweet dishes to eat and distribute them between our friends and relatives. Diwali is a 5 days long festival. The first day of Diwali is known as Dhanteras. The second day is known as Narak Chaturdashi or Choti Diwali. The third day is the main Diwali festival. Lakshmi Puja is performed on this day. The fourth day is Govardhan Puja or Padwa, and the fifth and the last day is known as Bhai Dooj. Diwali is a holy festival. We express love to all. Diwali is a festival of happiness, love and unity of life. Now we will be hearing a wonderful song by some of our friends. श्रद्धा का दीपक भक्ति की ज्योति, श्रद्धा का दीपक भक्ति की ज्योति, सत्य प्रेम की जलती निशानी, सत्य प्रेम की जलती निशानी। दीपावली मनाई सुहानी, दीपावली मनाई सुहानी, मेरे साए के हाथों में जादू का पानी। दीपावली मनाई सुहानी, दीपावली। Really, what a melodious song. Diwali is an occasion to celebrate victory over defeat, light over darkness, awareness over ignorance, an occasion to celebrate life. May this auspicious occasion light up your life with happiness, joy and peace. Diwali was first celebrated on the day when Lord Rama came to Ayodhya after spending 14 years in forest and killing Demon Ravan. On Diwali, people decorate their houses and wear new clothes. Now, we will be hearing a wonderful recitation by one of our friends. शुभ प्रभात। मैं लावण्य भंडावर कक्षा 7D से हूँ। आज मैं आप सबको एक निबंध सुनाने जा रही हूँ। दिवाली। दिवाली मेरा प्रिय त्योहार है। यह त्योहार कार्तिक महीने की अमावस्या को आता है। यह त्योहार बुराई पे अच्छाई की जीत को दर्शाता है। जब राम जी रावण का वध करके और अपना 14 वर्ष का वनवास पूर्ण करके अयोध्या लौटे थे, तब अमावस्या की रात थी। इसीलिए अयोध्या वासियों ने अपने घरों के बाहर दीप जलाकर पूरे अयोध्या में रोशनी कर दी थी और धूमधाम से राम जी का अयोध्या में स्वागत किया था। तब से आज तक हम राम जी की इस जीत को
अपने घरों के बाहर दीप जलाकर धूमधाम से मनाते आए हैं। दिवाली से पहले सब अपने घरों की सफाई करते हैं। दिवाली में लोग अपने घरों को बहुत सजाते हैं। इस त्योहार में हम घरों में तरह तरह की रंगोलियां बनाते हैं और दीप भी जलाते हैं। हम घरों में स्वादिष्ट और तरह तरह के पकवान भी बनाते हैं। इस त्योहार में लोग नए कपड़े पहनते हैं। इस त्योहार के दौरान हम गणेश जी और लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं। पूजा के बाद हम अपने पड़ोसियों से मिलकर उन्हें दिवाली की बधाई और शुभकामनाएं देते हैं। उसके बाद हम उनके संग अनार, चकली, फुलझड़ी आदि प्रकार के पटाखे फोड़ते हैं। दिवाली के इस त्योहार में मुझे बहुत आनंद आता है। धन्यवाद। Really, what a wonderful recitation. Now I am going to tell a short speech of Diwali in Bengali. দীপাবলি বাঙালিদের একটি শ্রেষ্ঠতম উৎসব, যেটি সমগ্র ভারতবর্ষ জুড়ে পালিত হয়। মা দুর্গার চলে যাওয়ার পর বাঙালিদের মন বিষাদে ভরে যায় ঠিকই, কিন্তু আবার শ্যামা মায়ের আগমনের বার্তার কথা মনে করে সেই বিষাদ পরবর্তীকালে আনন্দে পরিবর্তিত হয়। আকাশে বাতাসে আমরা শীতের আমেজ উপলব্ধি করতে পারি, বুঝতে পারি পরিবর্তনের হাওয়া। দীপাবলিতে সব বাঙালিরা আনন্দে মেতে ওঠে। সারা রাত ধরে কালী ঠাকুরের পুজো হয় এবং দীপাবলির রাত্রে আমরা নানা রকমের আতশবাজি জ্বালিয়ে থাকি। Now we will be seeing a wonderful dance by some of our friends. উলঙ্গিনী নাচে রণরঙ্গে, আমরা নৃত্য করি সঙ্গে। উলঙ্গিনী নাচে রণরঙ্গে, আমরা নৃত্য করি সঙ্গে। উলঙ্গিনী নাচে রণরঙ্গে। দিক আধার করে মাতিল দিক বসনা, জলে বন্হি শিখা রাঙা রসনা, দেখে মরিবারে ধাইছে পতঙ্গে। উলঙ্গিনী নাচে রণরঙ্গে, আমরা নৃত্য করি সঙ্গে। উলঙ্গিনী নাচে রণরঙ্গে। আলোকেশ উড়িল আকাশে, রবি সোম লুকালো তারাশে। আলোকেশ উড়িল আকাশে, রবি সোম লুকালো তারাশে। আলোকেশ উড়িল আকাশে, রাঙা রক্ত ধারা ঝরে কালো অঙ্গে। ত্রিভুবন কাঁপে ভুরু ভঙ্গে। উলঙ্গিনী নাচে রণরঙ্গে, আমরা নৃত্য করি সঙ্গে। উলঙ্গিনী নাচে রণরঙ্গে, আমরা নৃত্য করি সঙ্গে। উলঙ্গিনী নাচে রণরঙ্গে। Really, what a wonderful dance. We know that Diwali is a festival that is celebrated by people of all religions. But unfortunately, we will not be able to celebrate Diwali like all other year because of the coronavirus. Another important thing is that we all know that during Diwali, the air pollution reaches to a major extent. So, to prevent air pollution, we should take some precautionary measures. Some of them are: we should burn firecrackers, but in a small amount. Our government has given a particular time, so we should celebrate the festival of Diwali in that particular time only. And we should also take care of the respiratory disease. Now we are going
to hear a wonderful song by one of our friends.
wisdom, dispel the darkness of ignorance. Gradually, we have reached to the end of our program. We know that everything present in our earth is having a beginning also and an end also. So, like that, our Diwali festival will also end one day, and we have to wait for a long 1 year to celebrate this festival again. So, this is a humble request to all of you that celebrate this joyful festival in such a way that you all remember it the whole year. May the light of Diwali shine with peace, prosperity, happiness and good health in your life. A happy Diwali to all of you. I hope you like the program. Thank you. लक्षदीप हे उजळली घरी दारी शोभली कडा रांगोळी गुलवाती अंगणात सोन सकाळी आली दिवाळी